hotá hoitó mone hoódde, yián honnán buli hoódde, mor báiyain, añára 1952 dóri de asé, añára nosol ke nosol añára de asé beci jenosaid hái hái aró añárare hár ek kada, añárar murubbi de asé, Ukum mastor sáb uggúa hoiyíl no. Ebbe Arakan mazé oin di, nifitino di gúci gúci zalai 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 1952 dóri aijja de asé 2026, 27, 26, 25 foijjonto, 24 foijjonto, endilla accíl diya. 2010 foijjonto dóro na. Abar de asé, 82-r kanun manar. Hoto dhilla de gorér, iín hono duniyai no zane. Aijja iínore beggúnore tuli aniyaré de asé, añárar de asé, Gambiyar wokil sáb ókkole de asé, ICJ-r kourtor muúntu beggún wada gorí aró tarare buzai faijjé. Alhamdulillah. Toi ehón añárattu de asé zaga ba zagar mazé añárar buzí kemar mazé házar koum asé de, ar yóle seton ói añárare de asé 70-80 bosór foijjonto Borma zalem ókkol iíne añárare marra marra de asé, giya gorí aró añárare de asé ze hár ekkán cizottú bedokól mahrum gorí félai, añárare mazur gorí félai de. Aijja hé zaga híinottú aijja de asé añárar Háfez Ataullah sábe de asé zettára maijjé ziyán loi faijjé, yián ahéri bazi hoidé rasta nái hísabe mumikká zai. E Bormar gobormentoré jatkaibá done aijja añára héçe foijjonto foóñsi faijjí diya. Yiánore waza gorí di, añárar murubbi íbaré óitile, ar de asé, añárar murubbi aró uggúa asé, Abu Hasan, Abul Kalam, Abu Hasan Haidari sáb. Íbaré óitile, endilla añárar óite asé Mustak, Cék Mustak sáb, aró íbar sáñti ókkol zedún niki Bangladecor ziyónor mazé asé. Ítarare de asé beggúnore de asé, rehái gorí do, añára ítarare tolob gorí, entolla kiyólla añára mozlum, añárar sual, incállah, rakíbo duniyai. Añára zodi yián tolob gorí dito óile, ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, ehón añára Rohingyar kemot ai, añárar nozoriya hoóñkka accíl, ehón añárar nozoriya hoóñkka bodoli giyói. Ó báiyain ókkol, zar zar fote tete bidecór arzu gorí gorí, ó bái, Arkanot gilé, ó bái, tuñí Arkanor pasport loiyaré tui Amerika zai no faribi niki, ó bái? Yián kiyólla dilottú félai diyó? Ostréliya zai no faribi niki, Kanada zai no faribi niki, ó bái? Arkanor pasport loi, nizor necenaliti loiyaré, nizor decór pasport loiyaré, ó bái, tui hár ekkán zaga ba zaga kuna kuna zaibolla arzu gossí na? Ó bái, ar zone hácor tore aiyaré tui yián tui kiyólla engori arzu goror, Allaye tore yián goríbolla yó tor kismotor mazé nái niki? Yián Allaye tore di diyé tor decóttu zaibolla, tui ar zone decót aiyólla, ar zone hóra di giyaré zaiti, ó bái. Izzot liz asé na? Arkanor pasport loiyaré de asé bidec gúribolla, bidec de asé fonná foribolla, bidecor mazé de asé bidecót zaibolla arzu tamanna goró na mor báiyain. Ó mor bazi ókkol, étolla hoóidde onora Rohingyar kemor mazé bol gálai di félo, duniyait de asé, oinno oinno zaga ba zaga de asé, nizor essadolla buli aró ziyán laf degór yíanoré eri di félai, abadul abad cánti edde azadi faiyum de zaga yíanolla arzu goró, tamanna goró, Allattú mago, Allattú foriyad gorí, duniyar hañsé dorhás goró, duniyar mazé onora tolob goró de ki, añára joldittú joldi Arkanor mazé firi zaibolla sai, ehón Arkanor mazé giya goillé terrorist de asé, Mog ókkol de asé, Tibbotor Mog, Sri Lankar Mog, Nepalor Mog goli. Ar de asé, héçe de asé torture gorér, héçe de asé, dhahañtor de asé, dhahañtor mal de asé, suru hái féler. Ehón de asé, añára de asé, Bormar gormentor dhahañt, ei ar hodún moukar uore faida uthai, sur hodún goli, añárar hókore de asé, aró tará torture gorí féler de, añáre benar banai tuli aró onora hortal ókkol goró. Zaga ba zaga boi boi aró onora hás gorí Rohingyar kemor mazé ín goró na. Ó bazi ókkol, bol kéla kele ki bái tuáñrare? Bol kéla, bol kéla tuáñrare dec dibo né? Háñcor dóri maincé añár góror mazé beraité, añár góror mazé tui tor gorib buli hoi zaga di uçá, tui añár tinore ferec gorí de, tui asé eçé añí gorí no fari dilla, tui añár górot aiyóre goror. Córmor hotá bazi ókkol, córmor hotá. Nizor decót zai goríbolla kucíc goró na. Añárattú dec azad ói, añárar Arkan. Añárar dec óilde añárar Arkan, añára óilde Rohingya. Yián añárar dec banaibólla, añárar luga loi aró, añárattú zuban asé, añárattú elóm asé. Yián loi aró mor báiyain, onora de asé, giya gorí faribólla, onora yián kucíc goró na. Añárar murubbi ókkol zin, hókkor murubbi ókkol zin niki duniyair mazé ehón gaib ói roiyé, itarar waz muúntu aní faribólla añára inor cúfaric ókkol gorí na, incállah añárar cúfaric fúnibo. Añárar cúfaric fúnibo, añárar sortaj zibá niki Háfez Ataullah sáb asé, añárar Abu Ammar Jununi, ibá óilde añárar fura koum de asé, añára ógil goi de kintu, de asé, buzzil ógil goi de kintu, añára mayus óiyi de kintu, mazul ógilam de kintu, añárar de asé, fura demagot loi, knowledge de hár ekkán jinisore mazul gorí félai de Bormar zalem, Mog Buddhist military ókkole, e mazulore de asé, elaj goijjé gorí ar de asé, añárar koumor bútore suja de bahaduri foida gorí di dibo bóilde, añárar janab Háfez Ataullah sáb, itarar zibá niki añárar sáti, añárar ustad Abul Kalam Haidari sáb, itarare bála diyan, itara manúic gom diyan, duniyai zane fán, bála bála maincé de asé buzí fare fán, inde manúic gom, gom manúic, itara ekla eçé, inde eçé táke de manúic no, inde de asé 10 zonor muúntu cóbat táke de manúic, endilla hár ekkán cizor mazé táki fare de manúic, en buzí aró fura koumor hañsé házir gorí de fán mor báiyain, in tolob gorí na añára. Refugee camp ot bazi ókkol gorór din Allar waste eri dibo na. Borma zin de asé British ottu, dec azad loi dóri añáralla buli ar sóhi báppe di híyan. Bilkul nai di híyan de asé aijja añárar side ottu de asé Gambia dec ziyán niki asé híyanor ukil, Abdur Razak Kambaku ne ki nam, añárar murubbi sáb, íba dóri cúru gorí de asé, baki aró ukil ókkol aái aró zini añárar mamalare tuli diyé. Héçe uore aró aiyóre 57 dece de asé, añárare beci dilor sáñte de asé, ítara bútore gobá hoi, liyo zilla Allar waste, koumor waste de híyan dahá no zar, héndilla gorí añárare ekkán musaada de taawun gorér, alhamdulillah, Allah ítarare jazaye khair gorouk, añárar hodún mozlumor maincór de asé, taralla duagan baade añára kessú gorí no fariyum. Añára be taralla dilor sáñte Allar hañsé foriyad gorí, 57 dóurolla añára dua gorí fariyum diya. Eddur be añárattu asé, cúkuriya goranor baade. Yar fore de ar ekkán hotá hoitó mone hoó de, murubbi sáb, añárar Arkanor baf báiyaindóre murubbi hoitó hotá ya. Ziyán niki mamala beci, 1994, 92, 93, 96. Time inor mazé ekkán duniyar mazé toltolail de ekkán mamala accíl. Yugoslavia loi de asé, Kosovo ne dinda diyan ekkán decor nam. Iín de asé beci musolman de híyanolla buli ar genocide goijjil de ekkán, Europor side loi dec niki naki Asiar side loi foijja hoó zani, dec edin yián. Te héçe de asé beci manúic ókkol mari felail. Híinore de asé social media duniyai dekkíl, héçe de asé media guli faijjil hísabe. Te híyanolla buli de asé, Allah yarhamu, añárar dec yiánor de asé badcá zibá niki Malik Fahad accíl. Ibá beci zane dile lami aró, yíanolla buli aró beci mehénnot goijjé, beci kucíc goijjé. Allah ye añárattu hámica hámica dec iínolla buli aró hás gorí ze decor mazé añára sára di raikké. Nizor fuzi endilla bukor loi raikké, raikké bái añárare. Incállah, giyói de dinor mazé beci ador goijjé, beci somman diyar añárare raikké, dec iín, yiánor mazé añárare. Ehóno rakér, alhamdulillah. Allah ye dec yiánor badcá óite loi, malik óite loi, fura hókumotoré de asé, beca beci de asé, Allah ye ítarare hámica, hámica dec yiánor mazé izzotor sáte rakíbolla Allah ye toufik douk, añára beci dua gorí mor báiyain. Héndilla Yugoslavia ne naki Kosovo dec iínolla, héçe yó musolman dec, musolmanore zulum gorédde, ek torfiya zulum gorédde, yián hoi fari. Allah ye rahám gorouk, Allah ye jonnot nosib gorouk, añárar de asé e decor badcá Malik Fahade beci mehénnot goijjé. Endilla Allar nobi zendilla niki jonge Bodorolla buli hoi sador bicái di aró mehénnot goijjé, same héndilla mehénnot e decor Malik Fahade, endilla musolman dec, murubbi sáb hoi no zano mor, Yugoslavia ne naki musolman dec, naki Kosovo hoó zani musolman dec, akérottú de asé tarare genocide goijjé de yián, mamalare tuli dóri duniyaittú de asé bisar loi tarare dec ekkán alok gorí diyé. Héddur, héddur foijjonto foóñsai diyé. Jane fare, male fare, héndilla musaada modot goijjil de íba, añára dekkílam de time íbar mazé, Saudi Arobe goijjil de. Saudi Arob beci taawun goijjé. Ehón alhamdulillah, añárálla bóli. Ehóno añárálla bóli aró beci zane, beci mal ókkol hóssa gorí. Añára mane guptogu hísabe añárattú zana asé, endilla añárar lager. Ehón añáráre yó eçé alhamdulillah beci izzotor sáte oinno de asé, oinno decór koumottún añáráre Allah itará guptogu báfe añáráre de asé hín mochúr no goríbolla mana goré, baade añárar koume rakí no fare, añárar koum de asé kiyólla beci cúñro dille aró hom, mane duniya iyanor mazé aile ki óibo, beci añárar táibbo beci gura zagattú añára nili aiccí de duniya iyanot, hétolla añára kessú rakí no fari. Añárattú kessú no, otóba foicá óilo, honó ekkán cúndor suri fari hoilé, duniyair uddé diyaiyóre tar matár uore uçí lele di, lele uçé de niki, ó añárar decór mazé goru dán ruwa zulle de endilla niki, bodda bodda gorí lele de, endilla lele de abar añárar koumottú. Onora buzí faro no, onora mor hotá ki? Aziya zeçé giyé héçe ekka cánti ar de sóulot mouka faiyé fóken hoilé, hé dengóijja bangóijja de hé decór atar asar añára manúic uddá no dekí, tarár uottú uçí aró hó, hó, hó leli diya hoil. Hétolla añára de asé ziyán zai mazé giya, tui din kessú buzónor maincé buzí fare. Afsús goré añárar ulla, añárar maincé eçé cáb ókkole añára dekíle afsús goré. Há, beci mazé hom niroc zagar koum óibo iín. Ítarattú héen ken garit koi din Allah no diya, héen hoiyóre tará afsús goré ulla. Ar ehón ze hotá hoitó mone hoó de añárar activist ókkol zin murubbi ókkol asé, macállah, tabarakallah, onora hoór hísabe añára buzí farir. Zin niki Tun Sin sáb, ziba niki Nesil Insábe zin niki interview diyé, ibar mazé beci kúlasa gorí aró dilor sáte de asé, koume yó de asé, cánti faban, fura duniyaye buzí fare fán gorí aró de asé, tará interview diyé hoór iyanor mazé jazakallah khair, beci cúkuriya zana añárar murubbi ókkolore. Toi ekkán dor lage, de honnán hoi fare no mor bái, añára zodi ekmot ói aró, ehón duniyair mazé de asé, iyar agottú Yugoslaviyar mazé ar thúbi dibolla buli hoi aró hás gorí Saudi Arobottú beci mehnot goijjil. Mumkin di faijjil falla. Ín de asé, añárar murubbi de asé Abu Majed sáb tarattú zana tákibo. Ar thúbi fóuj uddá di aró dec iyanore héen gorí, juddo jahad gorí, azad goijjil dec iyan. Héçe ektelaf gorí no accíl ítara abar. Beggún ekmot ói aró. De asé, héen gorí de asé, accíl de, tará de asé, nizor ekkán dec buli hoi banai aró fura duniyaye gorí dil, montor mehnot goittí, fura koume goijjil. Añárattú Rohingya koumottú ziyán ehón gorá foittó, ehón añára Rohingya koum bák bák, sira sira. Elómdar sailé só, activist sailé só, héndilla moidani ham goróiya sailé só, kessúye feçolla duñrer, kessúye de asé ham iyanore no adde borbadi goríbolla duñrer. Koumor bútottu tiya. Ar kessúye liwóji Allar waste jane male gorér. Jane male gorér de íbar fisóttu beci hom dahá zar. Batil beci, beci nozorot aiyér. Allaye de asé buzíbolla toufik douk añárar koumore. Ó Allah. Añárálla NUG government hoó, Mog bagi hoó, Bormar military zalem hókumot hoó, beggúne dhilla. Honó forok no forer. Aziya zodi añárar murubbi activist ókkole zodi endilla bála hotá hoónor baade yó zodi héçe zodi añárare NUG government or uore tuli diye, more de mor bái en óde óde sep uor mikká mari matár uore loi aró de asé, bol baijjé fene budiri. Yián onora hotá buzí faijjó no zani. Toi héndilla híyan ekkán no óibolla buli aró de asé beci Allattú magi báiyain. Ó báiyain, ó mor Arkanor baf báiyain ókkol. Dil monnan beci perecan mor báiyain. Dil monnan aró beci cúñço. Kiyólla? Añárare ei duniyar Yuhudi Nasara zalem government óitole Mog bagi ókkole engori zulum goronor baade añára nizore nize sini no fari de yíanolla. Nizore nize buzi no fari de yíanolla buli aró dil monnan beci cúñço de. Añárar koum enkene ettefak ói no fari de yíanolla de. Hár ekkán sombol añárattú asé. Sirif ekkánor homi de. Ekkánor añára de asé miskin de, yían honnán hoilé ettefak sulluk. Aziya zodi añára sulluk ói aró héndilla Kosovar musolman ne naki Yugoslaviyar musolman hoó zani, tará dilla ettefak ói, e fura nat giya no gorí añára zodi ói de ói tákile, aziya ICJ r kuthor mazé ziín niki bisar soler, yar mazé de alhamdulillah añárar murubbi ókkole hoódde ki, ehón añára zita. Hé zita mozin zodi añára hítarare cúkur gorí, aró tarare buzíka jazba gorí, hotá hoi, héndilla añára zodi tákile solla suluk ói aró añára de, añárattú de asé, aziya Yunusir gormentor uore uçí tiya no foitto holla, ziín niki Tungi sáb asé, Selin sáb asé, endilla aró MP Sumeng sáb, ítarar zodi elomdar ziín asé, hítara zodi ekmot ói aró zodi óile hítara decót de asé, hókumot goríbolla, endilla Min Aung Hlaing zagar mazé zaibolla, héndilla de asé, daktor ge, astagfirullah, ki nam accíl de, age Ne Win azza tobkar mazé foóñsibolla, ítarattú azu no lage niki? Añárar Arkan añárare, añára zodi ekmot ói aró añárare jenosaid zettór mazé, yián beci bák maincóttu de asé mukót ógi goi de, héndilla Bormar gormente zendilla wada gorí aró añárare 1952 ot dóri aró aziya 2026 foijjonto añárare ehóno jenosaidor hotá híbar mazé lokó híbar uore kaem asé, Bormar gormente tule Mog bagi foijjonto. Ei kaem asé de yíanor uore añárattú de asé ehón hók bone de, halas thík asé. Ehón añár guzonor mazé eriya, ó mor Arkanor murubbi ókkol, onorar hañsé ekkán hotá hodún, ekkán wada goror modde honnán hoilé, añár buzá mozin ehón Gambiyar de asé wokil ókkole ICJ r kuthor mazé ziín fúnani fúnai, hínor mazé 1952 or dui dóri aró e foijjonto ziín añárare Bormar gormente gufone duniyai nozor aman gorí añárar nam nicán mithai felai, añárare jenosaid gorí gorí aiyér, yiánore wada gorí zaga di faijjé de, yiánor mazé añára beci cúkuriya zanair. Ei yián mutallek ehón zodi faisala gorá forer hén hoilé, ziyán niki ICJ r kuthor mazé faisala fúna forer, joj sábottú faisala gorá forer hén hoilé, ehón joj sábor zubanottú e hotágan hoibálla buli aró ehón wokto aiccé fán lagedde añáttu yián honnán hoilé, thík asé. Tui decór mazé tor híyan, tor decór mazé zettór mazé Rohingya nai buli hoór, toi tui ehóno zettór mazé Rohingya no manor. Thík asé. Híyan Rohingya tákite zeddúr foijjonto zaga asé, añára eçé duniyar histori mozin, duniyar lo mozin, ehón duniyar mazé añára faidde Rohingya hoó de yián héçe asé de yián. Duniyar histori mazé fair. Duniyar yazumor mazé beggúa hár ekkán jinisor mazé añára fair. Tui no faor deri, thík asé. Tui no faile tui hé durottú neli zagói. Híyan Rohingyar hók, Rohingyar dec, Rohingyar zaga. Héçe tor kessú nái. Tui yó aijja dóri Rohingya hoibálla kucíc gorgói, sár mottú hoi no zanilé tor zubanor mazé no aileyó, aijja dóri tui yazumottú sai sai aró Rohingya hoibálla tui de asé training degói. Training degói, duniyai zeén niki añárattú loi fura duniyar mazé ehón taráre Rohingya hoór, Arkan hoi dec yíanor nam accíl. Tui Arkan hoibálla de Rohingya hoibálla aijja dóri training degói, tui de asé yíanoré hoibálla kucíc gor, añára yíanoré faisala di félaiyi. Yián Rohingyar dec, Rohingyaye aijja dóri zaga yíanot bosóti goríbo, hókumot goríbo. Héen ekkán hotá hoibálla wokto aiccé fán, añáttu e hotán hoitó mone hoór mor báiye. Ehóno foijjonto Bormar zalem gormente tule muk buddíse. Ehóno foijjonto aró Yunus gorment foijjonto añáráre Rohingya hoi mani loibálla yó taráttu yó endilla kucíc nái. Giyói de zobanor mazé saiyí, taráttu há kucíc ekkána gorí goré, hár ekkán duniyar muúntu, endilla Security Councilor muúntu gilé, tuáñra Rohingya sombonde ki báfo hén hoilé, añára híyanolla buli fore báfi zaiyum hén hoó de, híyanor mazé feñs asé. Taráttu mone nái de ki, añára Rohingya hoi mani loibálla. Ehón zodi añárar murubbi ókkole zodi añárar Yunus gormentor uore tuli diye hoilé, ó Allah, yattún aró boskismoti, yattún aró fura koilla añára así né? Ó añárar murubbi ókkol, onora ziín niki social mediar uore onora lawyer gorór, yíanor mazé ekkán húciyar óde, nizor mortuwa bonibálla, nizor ijjal bonibálla. One ar zonor, one zodi Yunus gormentor uore añára tuli diye hoilé onora, ótoto onora Yunusor tabkar barabor zaiyóre onora hotá hoi no faribá. Ehóno no faror, mumkin zaiyóre no faribá. Onoráre ótoto Yunusor gorment hoi dibo iye, nise rakí aró hítara onorár matár uore hotá hoitó saibó, saát di. Onorá honó tará borabor ze tobka loi tíaiyó no farór. Honó ekkán sitor mazé. No faribá, yián dahá no zar. Onorá gulamiré kiyólla fosón gorór, azadi ói nize rijjal boni, nize tarár dóilla gorí aró héndilla giya MP bonilé bono, héndilla minister bonilé bono, héndilla president bonilé bono. Héndilla onji sók de asé, boro boro ziín niki levelor uore manúic asé, Rohingya bonibólla Allaye ki Rohingyare hé list yián ma no rakí niki? Onorá híyan kiyólla fora félaiye buli félaiyo. Allar waste gorí hoidde onoráre, añáráre meherbani gorí, aijja duniyai bisar goródde woktor mazé, Allar waste gorí hoidde onoráre, Allar wasta diyaré hoidde. Meherbani gorí onorá añáráre NUG governmentor hátor uore tuli dibolla kucíc no goijjó na, meherbani gorí Allar waste. Onorá nize bazi dec iánor uore hókumot goríbolla, hódmotdari goríbolla, nize uggúa decótta kuala faribólla. Añárattú Allah dile zubano asé, elómo asé, Rohingya zubanot. Héndilla Arkan buli hoi, házar bosór age dóri dec iánor mazé añárar musolman de, musolmane hókumot goijjé de héndilla itihasor mazé, historyr mazé leká asé. Onorá híkka saiyóre Allar waste, onorá de asé, yiánor uore báfa sinta goró na, meherbani gorí Allar waste, mui uggúa Rohingya hásiyote, mui fura Rohingya koumor hañsé ekkán sifaric loi aró mui onorár samne házir óiyum. Meherbani gorí onorá yiánor uore gour fikir goró, aijjó.